Yethu ke, ndiqale uqaphela ngoku bekusenzeka i-COVID, yabo. Eyethu yile National Disaster Management Center, yabo. Upresident ke athi, "Fellow South Africans," yabo, ba okay, nantsi mandate, nantsi into esiqhubayo, kuhanjwa kanje nakanje nakanje. So ayifani ke yethu le National Disaster Management Center, ayifani nale yase-state, yabo. Iyethu ke sine level nge-level, yabo. So xa sesibona uba okay, let's say kwenzeke ezo floods, yabo, then ezo floods zenzeke nje eCape Town qha, then kubona uba okay, iCape Town ingakwazi usotwa mani ngabantu baseCape Town, like lo zezo municipalities zaseCape Town nezo i-organization ezi-close by zingakwazi uyisota lo problem, then okay, sure, asi-grand. Only ngase kukho into enkulu njenge-COVID okanye i-war.